Nyob zoo, hnub no koj mus dab tsi? Koj mus tsev kawm ntawv. Hnub no ces rog tshaj. Hnub no wb nkaus wb mus pem Alice lub tsev kawm ntawv na, wb mus tos nws na. Ntxoov Chij wb mus pem Alice lub tsev kawm ntawv na. Ces nws xav xav mus pom Alice lub tsev kawm ntawv no. Ces hnub no nws kom wb mus ko taw, mus ko taw no tso pub pem Alice lub tsev kawm ntawv. Nws tshaib tshaib plab, nws tseem noj ib lub dab tsi, koj noj lub dab tsi? Nws noj ib lub pom na. Peb mus tos Alice los ces wb mam los tos Nqis na. Koj puas zoo siab lawm, koj tau mus pem na? Nws zoo siab tiag na, hnub no nws tsis kawm ntawv lawm. Nws tus nais khu tsis tuaj, tsis tuaj ces hnub no nws nyob na. Puas noj koj? Tsis noj. Sab wb mus no pem Alice lub tsev kawm ntawv na. Alice lub tsev kawm ntawv pub saum roob na. Pub saum roob ces nkaus wb na. Nkaus twb txij kuv lawm yom. Lwm xyoo ces txij nkaus kuv tiav hluas nraug. Nyob raws raws nkaus wb mus tos Alice na. Ha? Lub ko mas lawv muab wb ntes os. No ces nkaus wb tuaj txog pub pem no yom nkaus. Sab kawg. Ces yog mus rau pub ntawm Alice lub tsev kawm ntawv. Nkaus wb tuaj nto plaws roob lawm. Là, c'est bien. C'est bien? Là, c'est bon. Parce que là, regarde, c'est bon. Saib nkaus, tam no nkaus noj nkaus lub pom tsis tag na. Puas yog? Hnub ci lub tsev kawm ntawv ces yog lub loj hauv no. Yog lub no? Tub rau pub hauv li. No ces qhov chaw tos npwj xwb. Koj saib lawv twb sau condensé no. Yog. Ouais, condensé. Ouais. Ça veut dire, eux, ils le posent là, après, elle y va comme ça. Wow. Tim no ces nws caij lub number 8 tuaj ces tuaj nqis no, lub npwj xwb number 8 na. Toutes les voitures qui sont venues là, elles viennent ici. Fais attention, il y a une madame plutôt devant moi. Nkawd tuaj txog kiag pub saum roob na. Txog saum no ces nqis no tso nrad ces yog Xooj Thawm Vij na. Lawv nroog na, oui. Une poubelle. Je veux plus, maman. No tiag. Non, on va plus. Ua si Alice tsev kawm ntawv lawv hais hais lus. Muaj no. Alice, tout ça, ça va être les profs. Tuaj tos tau kuv tus ntxhais. Sab tiag tiag, cov kuv rog luaj no. Tuaj tos tau nws. Peb mus raws ntug no. Li ntawd peb mam sib ntsib os, wb tuaj tos tau kuv tus ntxhais ces peb mus tsev na, mam sib ntsib dua na.